Cześć, witam Was serdecznie. Kolejny odcinek, a dzisiaj temat skali głosu. Czym jest skala głosu, jak jest zbudowana, co stanowi o jej jakości, w jaki sposób nad nią pracować, którym częściom, ponieważ ona jest jakoś konkretnie zbudowana, powinno się poświęcić więcej czasu, którym mniej. To są informacje, które przekażę Ci w tym odcinku. Odcinku, który stanowi jeden z trzech, który będzie traktował o skali głosu. Właśnie pierwszy już wiesz o czym będzie. Kolejny planuję zrobić na temat średnicy, czyli podstawowej części naszego głosu stanowiącej jądro tego głosu. I trzeci odcinek będzie już o rozwijaniu skali głosu w pojęciu jak uwolnić wyższe rejestry w oparciu o ten odcinek. Też drugi, dlatego polecam oglądać w tej kolejności. Nazywam się Janusz Bazylewicz, jestem nauczycielem śpiewu z wieloletnim doświadczeniem, jak również śpiewakiem, wokalistą i prowadzę ten kanał My Voice Art, w ramach którego pragnę dzielić się z Tobą tym, co warte wokalnie. Zachęcam Cię do oglądania. Skala głosu jest tą właściwością głosu, która stanowi o jego zasięgu, o jego możliwościach dźwiękowych, o tym, jakie rzeczy jesteśmy w stanie śpiewać, po jak trudny repertuar jesteśmy w stanie sięgać, jak trudne piosenki i utwory jesteśmy w stanie wykonywać. I w przypadku, tak jak instrumentów zbudowanych przez człowieka, skala głosu wynika przede wszystkim z naszej budowy, z charakterystyki naszego organizmu. Co nie oznacza, że jeżeli dysponujesz na samym początku jakimś tam odcinkiem tej skali, jakąś ilością dźwięków, to zostaniesz z nimi do końca życia. Z reguły przy dobrym, zdrowym rozwoju wokalisty ten głos ulega uwolnieniu i pojawia się coraz więcej nowych dźwięków. I tak skala głosu składa się z kilku części. Pierwszą z nich jest średnica głosu, którą planuję zająć się w kolejnym odcinku, ale pokrótce wspomnę, że średnica głosu to ten odcinek w skali, w którym się przede wszystkim komunikujemy, w którym przekazujemy informacje, który rzeczywiście na co dzień najczęściej i najwięcej jest przez nas eksplorowany, a jeżeli chodzi o śpiew, najczęściej jest zaniedbywany ze względu na to, że różni ją specyfika, którą jest to, że w mowie mamy samogłoski i spółgłoski o mniej więcej równej długości, a w śpiewie na ekspozycję wychodzą samogłoski, które są nośnikiem dźwięku i już mechanizmy, które w mowie nam pomagają utrzymać ten głos w zdrowiu, nie są wystarczające w śpiewie i należy je troszeczkę zaadaptować do tego zjawiska, ale o tym opowiem bardziej w tym odcinku właśnie o średnicy głosu. Kolejnym odcinkiem skali po średnicy jest odcinek skali, który nazwałbym dźwiękami śpiewanymi. Pomiędzy nimi jest coś takiego, co wokaliści i nauczyciele śpiewu zwykli nazywać dźwiękami przejściowymi i to, że znajdują się one mniej więcej pomiędzy tymi dźwiękami mówionymi, a dźwiękami, które już w naturze wykonujemy bardziej, nazwijmy to krzycząc, wyrażając emocje, nie oznacza, że to są ostatnie przejściówki. Tych przejściówek w zależności od głosu może być więcej. W przypadku głosów kobiecych zdarzają się też przejściówki niższe, które otwierają głos na tak zwane dźwięki separowane, ale nie jest to zjawisko częste. No ale mówiąc o tym drugim odcinku skali, czyli dźwiękach śpiewanych, ja to tak nazywam, literatura fachowa w zależności od techniki, od szkoły, którą będziecie eksplorowali, nazywa to różnie. Ja nazywam dźwiękami śpiewanymi, ponieważ one jeszcze leżą w naszej naturze, ale jeszcze nie wykorzystujemy ich w sposób ergonomiczny, ponieważ mechanizmy, których używamy normalnie, jeżeli nie jesteśmy uczeni, są niewystarczające do zdrowego i wygodnego użycia tych dźwięków. Ponad tymi dźwiękami jest kolejny dźwięk przejściowy, gdzie z reguły następuje normalna taka tendencja głosu do rozszczepienia rejestru. I tam znajdują się dźwięki wirtuozowskie. Wirtuozowskie, ponieważ nie każdy jest w stanie zaśpiewać je w połączeniu na piersi. I teraz celowo mówię tutaj w połączeniu na piersi, ponieważ w naturze, kiedy my wykonujemy te dźwięki, a nie jesteśmy w stanie, ponieważ nie mamy dobrze zbudowanej średnicy, zrobić tego naturalnie, te dźwięki się odszczepiają i pojawia się zjawisko śpiewania falsetu, śpiewania rejestrem głowowym odczepionym od piersi. Generalizując, nawet nie generalizując, a większość szkół na świecie, tych, które mówią o zdrowym śpiewaniu, mówi o tym, że największą jakością, do jakiej dążą wokaliści i nauczyciele śpiewu pracując z nimi, jest jakość głosu średniego i jest jakość tak zwanego wymieszania
śpiewania poprawnego rejestrów na całej długości skali. O rejestrach myślę, że zrobię jeszcze inny odcinek. Na całej długości skali, ponieważ im więcej jesteśmy w stanie w sposób wygodny i prawidłowy wyśpiewać dźwięków na rejestrze piersiowym, czyli na tym rejestrze, w którym komunikujemy się w średnicy, tym więcej jesteśmy w stanie zrobić ekstremalnych rzeczy z tym głosem, ekstremalnych związanych również z pewnymi efektami, które stanowią dla nas narzędzie wyrazu, narzędzie rozszerzania naszych możliwości stylistyki wykonawczej w śpiewie. Tę właściwość falsetowego śpiewania wykorzystuje się tak w muzyce klasycznej, jak i w szeroko pojętej muzyce popularnej, jak jazz, soul, rock, pop i co tam jeszcze Wam przyjdzie do głowy. W przypadku muzyki klasycznej jest to troszeczkę wzmocniony rodzaj śpiewania falsetowego, wzmocniony, ponieważ oparty na oddechu, co pozwala wokaliście przebić się przez orkiestrę, co pozwala wokaliście śpiewać nośniej, niekoniecznie głośniej, nośniej, no ale głośniej, ubocznie również. Jeżeli chodzi o muzykę klasyczną, przykładem takiego kontratenorowego śpiewania, czyli śpiewania, w którym mężczyzna upodabnia się używaniem głosu do kobiety, jest kontratenor. I tak możecie sobie wygooglować, albo postaram się dać jakiś link przykładowy w opisie filmiku kontratenorów, takich jak na przykład Jakub Józef Orliński, przepraszam, lub Filip Żaruski, francuski kontratenor, żeby móc zobaczyć, jak to działa w muzyce klasycznej. W muzyce rozrywkowej również używany jest ten rodzaj głosu i tak śpiewa z Kazachstanu Dimash lub na przykład Vitas, rosyjski wokalista. Warto zobaczyć, jak to robią, ponieważ niejednokrotnie sprawia to, że szczęka opada i jest to, wydaje się, poza ludzkim zasięgiem, a równocześnie po prostu to robią. To, czy jest to zdrowe śpiewanie i ergonomiczne, jest kwestią sporną. Ja osobiście jestem zwolennikiem śpiewania jak najbardziej zbliżonego do natury, czyli takiego eksplorowania głosu, w którym on upodobniony jest maksymalnie do mowy, jeżeli ta jest zdrowa, a jeżeli nie jest, to również oczywiście następuje pewna modyfikacja poprzez ćwiczenia tej mowy, która z czasem staje się zdrowa. Jeżeli chodzi o dźwięki separowane w dolnym odcinku skali, przykładem tego rodzaju używania głosu są głosy kobiece, kontralty bądź mezzosoprany, szczególnie w muzyce klasycznej. Na czym to polega? Polega to na tym, że śpiewaczka z reguły wzmacnia na oddechu, używając odpowiedniej techniki kompresowej głos, także mimo tego, iż jest on niski, a nie ma żadnego urządzenia amplifikującego ten dźwięk, natężającego go, ten dźwięk jest w stanie przebić się przez orkiestrę i w pełni wybrzmieć. I teraz dotknę takiego specyficznego tematu, bo bardzo często moi studenci, którzy śpiewają zarówno muzykę rozrywkową, jak i muzykę klasyczną, zwłaszcza ci rozrywkowi, mówią: no ale Janusz, słuchaj, ja jestem w stanie tak nisko zaśpiewać, i mi śpiewają jak odkurzacze lub suszarki do włosów. Oczywiście jesteśmy w stanie w taki sposób śpiewać i oczywiście może stanowić to pewien rodzaj jakości, którą rzeczywiście użyjemy w śpiewie rozrywkowym, ponieważ tam używamy mikrofonów, mikserów, które powodują, że te głosy są wzmocnione w jakiś sposób, wpływają na te głosy tak, że one są uwydatnione i mimo tego, że dźwięk jest niski i słaby, brzmią równie dobrze i precyzyjne. Natomiast jeżeli śpiewalibyśmy bez mikrofonu, sauté, tak totalnie, na surowo, bez żadnego wzmacniania, wspomagania tego głosu urządzeniami elektrycznymi, okazuje się, że ten głos jest niewystarczającej jakości. Także ja bym rozróżnił tu dwa elementy. Element skali głosu, czyli dźwięków, które jesteśmy w stanie wytworzyć, wydać siebie jakkolwiek cudacząc naszym organizmem, i dźwięków, które są po prostu w pełnej jakości słyszalne. Dla mnie te dźwięki to są te dźwięki, które rzeczywiście traktowałbym bardziej jako skalę głosu. Tak właśnie. A jeżeli chodzi o dźwięki wysokie, tutaj to jest sporne. W muzyce rozrywkowej oczywiście i falsety są liczone do skali i dźwięki piersiowe, natomiast w muzyce klasycznej, w przypadku np. głosów jak mój, tenorowego, oczekuje się raczej, że na górze będę śpiewał pełnym brzmieniem głosu piersiowego niżli głosu głowowego. I tutaj, wspominając mój własny głos i przykład, wspomnę o takim zjawisku właśnie, które nazywa się wyrównanie rejestrów. Już chyba mówiłem o nim. Wyrównanie rejestrów polega na tym, że
odpowiednią pracą fizyczną, pracą, ćwiczeniami wokalnymi jesteśmy w stanie spowodować, że głos niezależnie od wysokości, w której śpiewamy, zawiera komponent tak rejestrów niskich, jak i rejestrów wysokich. To oznacza, że jeżeli śpiewamy gdzieś w górze, nie odszczepia nam się ten rejestr, nie przechodzimy na falset, a jesteśmy w stanie wytworzyć dźwięk brzmiący podobnie do mowy, czyli piersiowo. Nie oznacza to jednak, że kiedy dążymy do tego efektu, my musimy na siłę jakoś sprowokować to, pchać dźwięk. Nie, absolutnie odwrotnie. Musimy robić wszystko, żeby te dźwięki, które wydajemy, nie sprawiały nam trudu. Musimy dążyć do tego, żeby te dźwięki, które wydajemy, były jak najbardziej zbliżone do mowy i oczywiście, żeby to było możliwe, musimy zaadaptować tak nasz mechanizm oddechu, który z reguły determinuje to, czy jesteśmy w stanie mówić, jak właściwie śpiewać, jak mówimy w górnych rejestrach. Dopiero ta adaptacja pozwala nam to zrobić. To nie jest takie proste i to wymaga czasu, cierpliwości. Ale dlaczego warto to robić? Dlatego, że daje nam to ekstrawagancję wielkiego zapasu możliwości w głosie, które jesteśmy w stanie w przyszłości używać jako wokaliści dowolnego stylu muzycznego. Janusz, ale czy kiedy śpiewam dobrze, czyli zdrowo, w Twoim pojęciu, to ja nie mogę używać falsetów? Możesz używać falsetów. Dla mnie falset, dla mnie rejestr głowowy jest tym, co używamy jako środek stylistyczny, jako środek wyrazu. Nie powinien natomiast stanowić w przypadku zdrowego śpiewania sposobu na śpiewanie. To może być tylko taki dodatek, taka wisienka na torcie. Podobnie jest z rejestrem piersiowym separowanym i każdą inną formą wyrazu, której będziemy używali śpiewając, czy to będzie jakieś distortion, growl, belt, scream, cokolwiek Wam przyjdzie do głowy. To wszystko jest środkiem wyrazu, który ma uczynić naszą muzykę ciekawszą, który ma spowodować, że słuchacz nami się zainteresuje tym, jak śpiewamy i będzie kontynuował to słuchanie, podążając za tym naszym rozwojem wokalnym. Jak pracować nad skalą głosu? W zależności od tego, nad którą częścią będziesz pracował i nad którą aktualnie będziesz się skupiał, istnieją ćwiczenia, które szerzej omówię w kolejnych odcinkach, a właściwie nawet bardziej zasady ich budowy, żebyś mógł być elastyczny i mógł je dobierać w taki sposób, żeby służyły Tobie, a nie komuś innemu, które przede wszystkim należy wykonywać metodycznie. Przede wszystkim poświęć swojemu treningowi konsekwentnie ileś czasu w tygodniu. Niech to będą 2 treningi tygodniowo, w których będziesz śpiewał świadomie, w których będziesz odpowiednio wykonywał ćwiczenia. Odpowiednio, co to znaczy? Otóż na początku należy poświęcić trochę czasu tej średnicy. Ja zakładam z reguły 60 do 70% tego czasu, ze względu na to, że my na co dzień bardzo dużo używamy średnicy w mowie i ta średnica jest najmniej świadomie używanym elementem skali naszego głosu. Natomiast kolejny ten odcinek treningu poświęciłbym na pracę nad wyzwoleniem, nad uwolnieniem wyższych dźwięków. Średnica będzie stanowiła tą trampolinę, z której będziemy mogli odczuciem wybić się do wysokich dźwięków. I teraz, kiedy mówię odczuciem, to też jest bardzo istotny element. Kiedy pracujesz nad swoją skalą głosu i w ogóle pracujesz wokalnie, przede wszystkim skup się na tym, co czujesz. Skup się na tym, co Twoje ciało Ci mówi, jakie bodźce Ci wysyła. Mogą być to różne bodźce w postaci spięć, które występują w odpowiednich częściach ciała, bądź w postaci swędzenia, drapania, bólu. Jeżeli dochodzi do takich sytuacji, znaczy, że przeforsowujesz, znaczy, że musisz troszeczkę odpuścić, troszeczkę mniej śpiewać. Mniej to znaczy może nie w takim zakresie. Kiedy pracujesz nad średnicą, skupić się na elementach, z którymi ona i ta praca, charakterystyka pracy jest związana, o czym powiem w odcinku o średnicy. Kiedy pracujesz nad górnymi rejestrami głosu również, co będzie powiedziane w odcinku o górnych rejestrach głosu. Ważne też, żebyś nie limitował się, żebyś próbował różnych rzeczy. Co to znaczy? Zwłaszcza w początkowym etapie uważam, im więcej doświadczysz, tym lepiej dla Ciebie. Jeżeli jesteś pod opieką pedagoga, to troszeczkę sprawa wygląda inaczej, bo ten pedagog ma szansę przekazać Ci to w skróconej wersji, pokazać Ci drogę i uporządkować ten głos w pewnym sensie za Ciebie, co przyspiesza niewątpliwie proces. Natomiast taka forma poszukiwania, czy to różnych ćwiczeń, którymi możesz ćwiczyć swój głos, czy różnych technik, buduje Twoją świadomość swojego aparatu, buduje Twoją świadomość swojego głosu i pomaga Ci w przyszłości się rozwijać.
Jeżeli chodzi o generalne informacje dotyczące skali głosu, to jest wszystko, co chciałem dzisiaj na ten temat powiedzieć. Jeżeli masz jeszcze jakieś pytania bądź pomysły na to, o czym chciałbyś usłyszeć, zostaw te w komentarzu. Na pewno będą stanowiły inspirację. Jeżeli odcinek Ci się podobał lub Cię czegoś nauczył, pozostaw lajka. Jeżeli chcesz dostawać informacje o kolejnych odcinkach, subskrybuj kanał, uderz w dzwoneczek, wtedy prawdopodobnie dostaniesz te informacje szybciej. Dziękuję Ci za uwagę dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku.